ubuhle bakho Nkosi yami bungefaniswe nalutho babumuhle bekufela ngamathe babumuhle sebekulenza esiphambanweni bubuhle Nkosi yami bungefaniswe nalutho Nkosi ongaka ubizelwe wena ngithi lo Nkosi yebo ngaka wena uhla zelwe wena Oh, Jesus. ngithi ngena ngena yebo indawo isekho wena sasisa ngena sasisa ngena nawe khona indawo isekho wena ngena nawe sabi Good.